даханчу кӀиран дийнахь, Делан къинхетам, цхьа рицкъан болх а хилла, оцу цхьана денна юкъахь хоржуш болчу нахана юкъахь цкъа хаьржина, и вайнехан клуб, и Старый Осло олуш ерг, Гамле Осло. Оцо выиграть дина, 10 эзар ахча делла цара, но иза счёт тӀе даьккхина дац. И оцу Splice страницы чохь лаьтташ ду иза. Цу чохь лаьтташ хилар, цу цифра, ну, хьа гойту, шаьш хӀокхул тӀе даьккхина аьлла цара тоьшалла кехат а даийтина. Иза цхьа определённый хан яьлча цара оцу борцовский клубана счёт тӀе дехьадоккхур долуш ду иза. ТӀаккха и доцуш цу тӀехь, мел дара тахана со хьаьжча, 19 тысяч ца кхоччуш ахча ду цу тӀехь, 18 650 далахь, 850 далахь. Иза оцу интернет чохь ду, и чӀогӀа открытый ю информация, цхьанна лечкъош йоцуш. 10 эзар вукхара тӀедаьккхина, кхин дӀадолу ахча наха тийлина ду, тахана цӀераш цу чохь яздинарш бу, ца яздинарш бу. И ахча мел делла болчеран АллахӀа Дала, АллахӀа Ша Шен дуьхьа къобал сагӀа дойла церан иза. Дала церан ниятте хьаьжжина и къобал дойла, церан ниятте хьаьжжина церан Ӏер-дахар, церан доьзалан массеран а гӀуллакхаш дохадойла. Вай массо а бусалбачу нехан. Дела реза хуьлда аьлла луур ду суна цига гӀо мел лаьцна волчунна, гӀо дакъа мел лаьцна волчунна, кхаж тесначунна, сагатдинчунна, доӀа динчунна, ахчанца гӀо динчунна. Тахана оцу клубана со мел генахь Ӏаш ву, бевзачарна хаьа шуна, и клуб Ослохь ю, Осло коммуни чу йогӀуш ю иза. Со цунна между 90-100 километр ду, оццул расстояние йолуш ву. Со цу клубе чу хенахь вар хуьлуш дац шуна, аса хӀинца сен дуьйцуш ду. Со цунах цхьа хӀума хуьлуш вац шуна, суна цунах я кхаьчча хӀума дац, я кхочур долуш дац, я кхаьчча аса сагӀина дӀалур долуш дара шуна. Тахана окхарна цхьаннена хаа ца хоуьйтуш, айса регистраци а йина. Хир ду-кх иза Дала мукъалахь, вайнехан бераш хир ду-кх аьлла. Мухьаммад, хьуна хууш дарий олучунна, аса хьоьга элира цу буьйсанна, вижина хьо чуьра самаваьккхина. Суна хьоьгара гӀо деза, хӀун гӀо деза хьуна? Иштта оцунна цӀарах, шу клуб цӀарах иштта регистраци еш вара со, оцу чу ахча даккха. Берашна ахча даккха, кхаж тосуш цу юкъа даха аьтту баьлла дагадогӀу со, гӀаьттина къинтӀера вала суна бохуш. Буьйсанна со шолгӀа сахьт дара или сахьт доладаллалц ахунга цхьацца хӀуманаш хоьттуш, регистраци нохчо дина дара иза, тахана Делан къинхетам цунах бахьана хилла, гӀо хилла цунах. ТӀаккха вай иштта вовшашна сообщать бан безара и болх, вовшашна тӀехь лета ца дезара вай. Цхьа шен интерес йолуш лелий, кхин интерес йолуш лелий аьлла. Тахана хьан вовша кхага дийцина ас. Со абсолютно оцу хӀуманца цхьа а интерес ца хилча, суна интерес еш лелаш бу нах. Ас делара шуьга, оцу кӀантана цхьа контракт ю, кхин а ю лелаш, и контракт бахьана долуша, оцу вайнехан клуб чу дӀавазо йиш йолуш лелаш ву и кӀант. Цундела тахана и контракташ массо а вай бераш санна йойла лаьара суна. И йо бахьана, и йо агӀо вай лело езара. Леладан хала хӀума а дац. Просто барт хилчхьана. Хала ду боху бакъ дац шуна, кхузахь санна леладан атта хӀума а дац шуна. Просто кхузахь леладан хала дерг хӀун ду, гулам бу вовшахкхета деза, цига вовшахкхета, и ду-кх вай проблема. Цига вовшахкхеташ дац-кх вай. ТӀаккха хьан веана пхеа-ялх саг ву юккъехь барт бина хӀара хӀокху тӀехь. Сацам хилла тхо, оха хӀокхузахь хӀара решение йина аьллачу хенахь, цига ца веанарг, цига вообще даже спортаца гӀуллакх доцург тӀаккха волало вай. ХӀокхеран хӀун бакъо ю массо а вайнахана хьалхара хӀара решение ша бохуш. ТӀаккха и къамел дан а ца лаьара, цундела кхойкхуш бара массаьрга заинтересован мел волчуьнга, шена луъучуьнга, мукъа волчуьнга вола аьлла дара. Суна ца хаьа, иштта цхьа рицкъан болх хир бу хӀара, Дала шен дуьхьа дойла мел дерг а. Тахана суна схьа и гулам хилча веача дика-м дара. Вай олу, эцу WhatsApp чу кхоьссича, эцу Facebook чу кхоьссича хууш дара, шайн решение еш, со ца веача хӀума ма дац цига бохуш. ТӀаккха ца веача хӀума дац, со ца веача а дац даже хӀума, телефон чу соьга а ало, шуьга любойчуьнга да, иштта хӀара дича хӀун дара те хьо аьлла. Вай всё равно связехь ду. Даже вовшах а кхиъча вай болх лелош, вай берашна гур дара иза, тӀаккха царна а луур дара иштта хӀара болх бан. И ду тӀаккха, кхидӀа дерг хӀун ду, хӀинца тӀедогӀучу шарахь, оха 2020 годехь. Вай родительш санна барт а беш, барт бан родительш хӀун ду, оцу беран цхьана дуьгучу хенахь ахча деза. И ахча хьалхаваьлла царна гӀон волу сагана дезаш дац и ахча. Цу беран проживание елахь, питание елахь, некъан далахь, цунна расходан. Иштта и ахча даккха меттиг а лохуш, кхин а лохуш, лела йиш яц, цхьа борцовский клуб хуьлура иза. Ну, борцовский дац, вай борьба йолу дерг дуьйцу ас иза, спортивный цхьа клуб, ассоциация вай хилча вайна атта хуьлу цунна цӀарах и леладан. Тахана дукха-дукха бахьана ду вайна, вай йолуш ю, вайнех, гамле гӀуш лаьлла ю. Цунна цӀарах мичча метта заявлени чудала йиш йолуш ду вай. Ца ло вай иза. ХӀунда ца ло, дӀаяьккхина, хӀинца иштта а лур дац, кхин а лур дац. Вай цхьа чӀогӀа скептический отношение любой хӀуманна. Хала хӀума дац, оцу кехато шена тӀеяздинарг ловзуш ду. И кехат дӀаделча вукхара шен очередь тӀекхаччалц Ӏиллор ду, и шен гвардеш схьаэцна хьожур ву и цу тӀе. Ответ доцуш дуьсур дац вай. Кхузахь дуккха меттигаш бу оцу берашна расходаш еха йиш йолуш. Со и еха хьожуш ву шуна, со цхьаъ сайна тӀехь бохуш ду шуна, со воцуш кхин а бу шуна кхузахь болх беш. Нахана хьалхара суна дийца ца лаьа, сайх лаьцна дуьйцуш ду. Ас и болх бо шуна, болх бан гӀерташ ву шуна. Йоккхуза Ӏаш чохь берш бу, цунна къахьоьгуш бу, са гаттош бу. Иштта и болх а бан безара вай тӀедогӀуш 20-й годехь, и бераш цхьаьна тухуш, цхьаьна а тоьхна группаш еш. Ас даханчу шарахь предложение йира цкъа, дагадогӀий шуна, иштта тховша тоьхна Турцехь сборне а меттиг карийна, царна садоӀа бахана лагерь хир ю, кхин а хир ю, вовшашна гур а бу, хан йоккхур ю, самукъадоккхур ду, садоӀур ду, тренировка хир ю, нах бойзур бу, аре йойзур ю аьлла. ТӀаккха хӀоранна шен-шен гӀуллакх дара, цхьаъ дӀабаха безаш бара, вукхеран ваха йиш яцара, вукхеран балхана гӀуллакх дара, бахьанаш дара кхуьш. ТӀаккха вай цу хӀуманна серьёзно относиться а дина, отнестись а дина. Вай кхузахь Ӏаш хенахь, кхузахьара хӀума любой хӀуманна дӀанисдан гӀерташ, любой хӀума дӀа а хӀоттий, цхьа план хӀоттий, иштта план хӀоттийна ас берашна, аьтту бахьа деза вай, вай тахана цу берашна аьтту а ца гайташ, царна шайн берал а ца гайташ вай, кхарна замкнутый хир бу уьш. Вай роботаш санна хьалакхуьур бу уьш. ТӀаккха 20-й годан уьш цхьаьна а бетташ, уьш бига балора, оцу хӀуманна и ойла а яра сан тӀаккха. 21-й год эр ду вай, кхин а ду, гена хьоьжуш эр ду вай, цхьа шо ах шо бен дац цига дисинарг, до 21-го года чемпионат мира Норвегехь хир ю аьлла кхайкхам бина бу. ТӀаккха цига вайнах ца бохуш Ӏийр бац, сборнаш юккъехь вайнах бу, цхьана Россияхь сборнахь выступать деш Ӏийна ца Ӏаш, Румыни цӀарах бу, Казахстан цӀарах хуьлу, кхин а хуьлу, кхин а хуьлу, дуккха вайнах хуьлу вай. ТӀаккха тахана оцу чохь маллаг оцу спорт тӀехь следить деш ду вай. Уьш хилла хилча пачхьалкхехь бухахь болу вайнах диаспора хуьлура, кхин хуьлура иза бухахь, нохчалла долуш, иман, ислам долуш болчу наха тӀебаьхкина хьеший бу олий, цхьа хаза гӀиллакх лоций дӀабохуьйту. ТӀаккха иза и гӀиллакх лацара, и тӀебаьхкина болу бераш санна, и тӀебогӀун болу спортсменаш, уьш бойуш спортсменаш номер один эр ду-кх вай, шаьш болчу пачхьалкхашкахь один номерш бу-кх уьш. Уьш хьабаьхкича царна вай бераш вовшах а тоьхна, цхьа пресс-конференци санна хӀума а луш, царна еш, и царна гайта а гойтуш, бовза а бовзуьйтуш. И болх бан хӀинццехь же дуьйна дӀа вай цу хӀуманна сагатдо дезара, спонсор мичахь лаха веза, хьанна хӀун хаьа, мичахь лаха веза, меттиг хууш саг муьлха ву вайна юкъахь. Къаста иза а дара. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Вай, алхьамдулиллахӀ, кху шарахь, дӀадаханчу шарахь дуккха кхиамаш бу. Вай дуккха бераш догӀу Норвегехь ду, тренироваться деш, кхиамаш бохуш, дашо, детти, бронза, иштта медалаш, кубокаш йохуш дац. Дуккха результаташ хилла, вай хьайиллина клуб ю дӀадаханчу шарахь. ХӀинца а догӀу дика болх беш, стам луш ю вай клуб, алхьамдулиллахӀ. Гамли Ушлаев, Старая Осло ассоциация, спортивная ассоциация цӀе йолуш. ТӀаккха совместно диаспора къахьегна цу юкъахь дац, диаспора спортивный комитет хьалаваьлла Ризванс къахьегна ду, массара а вай къахьоьгуш догӀу, и болх дӀахӀуттуш бу, юхадовлуш дац, болх талуш бен догӀу, кхин зе ца хуьлуш догӀу, и болх дӀабоьдуш бу, алхьамдулиллахӀ. Юхадовла вай меттиг бац, Дала мукъ лахь, вай берашна оьшуш ду вай лелош дерг догӀу, вай тӀаьхьенна, тӀаьхьенна, Дала мукъ лахь, дуьсур долуш ду хӀара хӀума. Иштта хӀумаш ду, вежарий, йижарий догӀу. Шайга далучо догӀу гӀо а де, шайга Ӏилма долчо Ӏилманца гӀо де, таро йолчо тароца гӀо де. Ледар ма Ӏе, Дала мукъ лахь, АллахӀалла сийлахь хир ду шу, наханалла сийлахь хир ду шу. Вай массеран Дала аьтту бойла. Таханлеран гулам дӀабелла, баьхкинчарна массарна Дела реза хуьлда гур ду. Кхузахь тахана оха бина болу сацам, Мухьаммад Смалов шарахь дуккха кхиамаш бина вай бераш, уьш цхьаьна, цара бина болу кхиамаш нахана бойза а бойзуьйтуш, царна совгӀаташ а деш, хӀара шо чекхдалале вовшахкхетар ду аьлла, иштта барт бина оха, де, хан а билгалъяьккхина вай нахана бойзуьйтур ду аьлла.